2, 1. Halo jejak meong. Hari ini kita akan memberi makan anakan burung ini guys. Ceritanya kemarin itu sehabis nerbangin layangan itu guys, dikasih burung sama tetangga itu guys. Masih kecil guys burungnya guys. Nah, sekarang kita akan kasih makan dulu guys, supaya sehat guys. Ini kelaparan ini guys. Kalau makanannya untuk burung kecil ini guys, jangkrik ini guys. Jadi kalau dikasih jangkrik dia sehat terus guys. Sebelum dikasih makan ini dihilangin dulu guys kaki-kakinya sama kepalanya ini guys. Soalnya burungnya masih kecil guys. Kasih makan. Melek guys. Kalau sama induknya biasanya dimakan guys. Kotoran anaknya dimakan sama induknya biasanya guys. Kalau ini namanya burung terucuan ini guys. Terocok kalau di sini guys. Ini guys, kasihkan ini guys. Kita kasih makan sampai kenyang guys. Masih bulu jarum ini guys. Guys, lapar dia guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Kasih makan sampai kenyang guys. Soalnya ini sudah sore di sini guys. Biar tidurnya nyenyak nih guys.
masih jangkrik lagi guys. Kalau untuk burung yang masih kecil ini guys, ini harus dikasih jangkrik terus guys. Soalnya dulu pernah pengalaman itu guys, masih kecil dikasih sentrat tuh guys, itu nggak sehat guys. Kalau dikasih jangkrik terus guys, insya Allah sehat terus guys. Soalnya proteinnya dapat ya guys. Lap-lap ini guys, sehat-sehat ini guys. Hah? Iki loh. Masih lapar guys.
satu ini belum kenyang-kenyang nih guys. Waduh. Masih lapar guys. Masih lagi guys. Guys, videonya cukup dulu ya guys ya. Besok kita kasih kabar lagi perkembangan burung terucuan, anakan terucuan ini guys ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Bye bye. 3, 2, 1